Hola, Baikas. Palju kiidab ta täna mind, midagi on imelik. No ta on hommikul praami peale saada, mul ei ole auto, mul ei virtsu. Ja kott on siin, aga auto ei virtsu ja ta peab sinna kuidagi kuivastud selle viimest. Siis ma võin hakata laitsma. Kuni kuivastunud, siis me peame olema seda.